Mae'r ardal yma'n agos iawn ys y galon, di dydy? Yndi, ges i'n dwyn i fyny yn Rhos, a dyn ni yma ar Parc Ponciau, a dwi wedi treulio ambell i ddwrnod yn gwastraffu amser yma. Yn camfahafio? Na, ddim yn gwybod. Dyn ni ar fi'n clywed y gan Gadael yr Rhos. So, ydy hon yn mynegu dy hapusrwydd di adael, dy drisoch di adael? Ie, dwi'n meddwl y bwriad yn reiddiol oedd i fynd ati sgwennu can i gofio am Rhos a trio talu teo'r nged rhamantus i'r pentre lle ni dod, achos dwi'n byw yn dimbych bellach. A wedyn, mae anna ochr i'r gan hefyd sy'n kind of deud, well, actually, diom cweit cystal a beth sut ni'n gofio fo chwaith. So, mae'n rheswm y da i adael Rhos a hefyd mae'n rheswm y da i aros.